everyone! Naimbag nga oras yo. Kumusta kayo manan? Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Shout out kada kayo amin. Anayat ngagdengdengag kanagbuibuya kadagiti amin nga uploads tigayam yo. Katita may sagot kada kayo ti part 20 compilation. Dito drama tayo. Manang Biyana! Di ba kasaritan nga intay drama kanibasay tag at manipod kanipagayam tayo Sebio sa napudno anagan. Kasliman ti kuna ni pagayam Sebio. Dear manang biyanang, adanak mi amartir. Tauray kasano ti kinaulpit ti asawa na kankwana ay ayatan na kanulatta. Kat kanayon napakawanan tunggal agbasol kankwana. Rugyak tag salaysay, idi balasang pailaang ti anak mi. Ay! Ay, sino dinakastong dinataglaman kami? Nabartak manan ni Aryaw, nakaigamanan iti binalsig di takalsadan. Sumbro manayin tayo kalogoran tayo. Kaslag bagtik no nabartak. Ay, naisos, inyidanan di takalsada. Sapa ijay nga mo tinagiddan Ay, ta. ay maturog manin di ta. Isuman ti ilislisyan dagiti lugan alumabasin. Uwan nga rod di lagnaknak mo day talakay. Inaklakay na, ti kinartak na. Un nga ron. Isun samit anatay adagos di asawa na. Ta natay iti konsumisyon. Kasta mo ti bagbagada. Ay, inaldaw nga min ama stress. Dandani pa'y nga rod nagbagtit di asawa na idi. Gapoy tinakaro nga stress. Ura sino mo't siguro nga asawa. No kas kani aryong ti asawa na. Ay, talaga amatay iti konsumisyon. Aga sembet tatunggal mabartek agwala. Agbirok iti gulaw. Agriyaw-riyaw. Ako namlansan amatay. Wan nga rod ay naimbaglakit din at nakatumpo nga iti nasingpet nga asawa. Ay, agyaman aken kasibyo ngamin nasingpet ka nga asawa. Nagagat ka pa'y. Awan pa'y Apolos Tibisyom. Perfect husband ka talaga. Si kaki di me bakit pasablugan na manen na kudak. Ay, saan man? Agpaiso ti ibagbagak. Iso nga agpatpatayak unay kan ka. Nga may nakasingsingput ka nga asawa kan amati kakaiso na nga anak ta. I love you. I love you tau bakay. O ala, sumerka bilay. Pasensya ka na, nakawarwara dito palay. Awan problema iti dayta. Sa anak mo't ana arte, dado. Aramot kayang bisitan nada. Kuntatan, ni biday. Ni biday gayam na ito. Kung nakalano asinam, dakmot mabigbigan. Sige. Panawang kayo. Try naman parawaran na kita yakin lalay. Lumakilang! Ala, nabartek manan ni tatang mo, dado. Bay-bayam ni tatang ko. Di mo ikan kano. Kasta na raytan. Saan nga balbaliw. Kasano ngay? Agpudno ta ka din kadananang ken tatang ko. Amon ni tatang mo ti maipapan ka data. Ang dagiti dadakil ko. Di da pailaam mo. Madanaganak namin biday. Amang pagkasarinda ta adagos na maamuan daan nagkinaawatan ta. Diyak pa'y nakasagana. Kaya't ko asawan, awan pa'y urnong ko. Saan mo't siguro? Makaawat damat no ibagata nga awan pa'y aramaten ta. Nga ta. Wen, siyak ti makaamu kadananang kantatang ko. Tinapatag, maamuandan ang nagkinawatan ta. Tapno, nawaya ka lata nga umay ijay balay, iti anyaman nga oras. Tani, siyak latan ti umay diti balayo. Sigurado nga ada maibagbaga dagiti kakaaroba dito eh. Awan bibiyang lakadata. Awan mat daldala pusen ta tao. Ang mala.
Agpudnutan to nga ruden, kadagiti dadakkel mo. Nakaumay kamot dado, Barok. Anyat masapul mo. Nagkuyog kayo mga imay dito'y balay. Biday, dadaw. Ay, nagapuan yaw. Saan kami ngagpalpalikaw pay, nanang, tatang? At dan nagkinaawatan mi kanidado. Agayan ayat kami. Anya? Ay, Ngam, ipakpakauna ko nana, tata. Awan pa'y ornong ko. Iso nga awan pa'y gastusag amang kasar ka ni Biday. Iso nga pangasiyo, ta di da kami kumaapurain ngagkasar. ay, di ka madanagan dado. Ta, saan may nga ramadan ti kasta? Ay, may mayat kit di pa'y ano, saan kayon ngagkasar? Ha? Ay, nanang, anyamot daytan nga pagbagayo. Kano pa nga da nagkinaawatan yaw? Nabayagan tatang. Talo abulanan. Anya? Apay nga, di mi nakita ang nag-aram ni Dadokan ka. Di mo imay duti balay. Sa dinaw, tinangaraman na ka. Di tayo igigid lang. Ala ni tatang, tila ibagbagada. Saan mo't Cellphone itan ti komunikasyon dagiti tattao. Bakit? Ingka man asahan tayo badangkaw. Patadong mong iti hustaw. Sige lakay, mano abadang. Asaam amin tayo talo abadangkaw. Matong palakay. Ay, tayo wasay pa'y gayam. Asaam, wag. Why? Biday, apay nga asaan dati badang. Sino ti badangan dangay? Agsublikan to inton malam. Imposible adi pa'y lamangir na day jay adadaw itinangag na abadang. Apay tatang, di yu kadi kayat ni Dado para kanya. Saan? Nakarkaro asaan kanyak, Biday. Apay ngay, kat nasingpat mo't ni Dado, nanang. Nasingpet no nakaturog. Di mi kaya ti makamanugang iti adabagbagtit na no nabartag. Tatang, Apay, nalipata mo ti inaramid ni Dado iti nabartag. Kinamat-kamat na dagiti tanod dito'y barangay tayaw. Kinarit-karit na ida. Ay, imamaday jay. Agpada da iti ama na bumagdate no malaukan iti arak ti darada. naminsan laeng mo't na napasamak day jay tatang. Why? Sigurado nga ulitin ng tumanay. Iso ang sinam ni Dadaw. Di mi kayat kininanang mo da jay lalaki. Ni Rimondo lang ang taklunaw. Tanapingat ngagdatdaton kan kadayjay. Manjak! Anyamot day jay ngay, kulapit. Kasla maitayab no agangin. Naimbag ni Dado ta maskulado. Natayag pa. Sana ka po tamatsaw kat kaya tamutan. Hay, sinaam kit di day jay lalaki. Dado, ilimod talaangan ti panagkasarta. Tapno awanan ti maaramidan dananang kantatang ko. Kayat ko ngam, anyangay ti gastusan ta. Saan tapay mo't nga agparti? Agkasarta laeng. Mabalin aya ti kasta. Kat mabalin kan maysa, no agparti wenno agpapasken ta. Saanan ama ko na secret marriage. Ha? Kit ala. No mabalin gayam ti kasta, di ison ti aramiden ta. Hinawanan lakay. Ay, awanin na talaga. Bakit? Nalpasan ti raya-raya. Ay, Nagkasarta magaya man itilimad. ay, uwan nga rod. Sinukir na ta dyanak ta. Na in love unay iti dayjay adadaw. Dayjay tu mata nagdadak kalamasal na. Iso ti pinanggayuman ay danak ta. Kasla makit kita ko ti masakbayan ti anak ta iti dayjay ataw. Uray siya ka. Kasla makit kita kunti lang at anak tayo ti masakbayan. May imagine kunti kinakutong na. Nagado ti kamool na. Kan bimakit iti usto ti ropa na. Gapoy ti nakaro akong sumisyon na. Ay, awanan ti maramidan ta. Nagkasardan.
Iso nga awatan talatan ti amin. Dito'y balay ti pagnaadan ta, biday. Jak kayat ti agawid iji balayo. Uwan dado, dito'y tipag na idanta. Ano sam ati panagbiag mi ka ni tatang ko, sa marigrigat kami lang. Ay na, agpapada tayo. Uray da kami, marigrigat kami mo't. Ay! Martin na turan! Ala dado, nabartag manan ni tatang mo. Ala, sumraktan iti sila. Aglamang ta, taamang ano, data ti pagtripan ni tatang. At to yan tibalon mo ama pan nagtrabaho. Pagkikargam di tabag ko, biday. Uwan na kay. Mabayag ka di pa malpas di. Kabkabitsin nyo a kalsada. Makalawas pa siguro, saan tumalpas da siya? Oh, mala, agan anos ka dado ano sampay laeng ti makipurdi ang agkabiti. Uy, sarabale, ta enjoy. Ando kami nagtrabaho, iso naragsak. Alang nga rod, mapankan. Tapno di ka maladaw. Uwan ba kay? Anyat kahit mo asidan inton malam, ta dumagasak ijay talipapa. Kumpurminton at igatangam. No, anyat kayat mo asidaan, kayat kumutan lakay. Ay! Dilay! Lukat ng dalay! Ha? Ala, ni dado day jaya. Agong ungot samad. Inaklo ka na dagos tiri daw. Ay. Apay yung dado. Apay nga akong ungot ka. Apa yan nakatrang katiri daw? Antay lamang mo di taon na kanya, ha? Ha? Adaya! Ala, awan! Intrang kaklaang, itay nagdigusak. Ulbort na! Anay ko? Tibibig ko! Abaya dinanog mo, tibibig ko ngay! Anay ko, bimtaksan. Basta ti manghanap, ti manglilipot. Kayat mo pa, ha? Sana, dado. Alala, sumarkan. Agpalas kan. Apay nga, minanagbartag ka. Ang bibiyang mo! Di mo mo't baliktad na kita tugaw. Anya ka kadi? Kayat ko ti gulaw! Kayat ko ti makibuksing! Ang buksing namin ay! Tingnan! Anyat kay kayak ngaykin ka. Kat nagdakalan ka atao. Ang buksing takunak! Lumaban ka! Sige! Laban kami ay! Laban! Awan kay kayakin ka. Kista gaya, ma! Paimanta alag ti sintron ko! Parigatan ka ito, babay! Ay, delikado. Reingak ni tata ang taag paaraya. Takkan ko na. Nanang. Na, ni, apa yan? Anyat sang sangitan, biday. Anya day takarga ta sinusuon mo at traveling bag. Papanam. Sina ako ni Dado, nanang. Anya! Ay, ala, sumrak ka, mampay. Umay ka. Ay na. Nang nabartag manen, kat nagwala-wala idirabi Dinanog-danog nakpay. Madya ako, nanang. Kabut-butang gigayam ni Dado no mabartag. Ay, daytan, ti bagbagami idi kan ni tatang mo. Ay, sapay nagkasal kayon. Subag kan tumang ngamin. Basta sina kundi Dado, nanang manjakon. Kanya ka ita. Hustaw ti imbagami kaninanang mo iday. Damdamo yung pailatyag din na. Ngemrimwaran ti puno aburik ti asawam. Agbabawi ak anak ikalay sa kankwa na tatang. Day tati maganap tinatangkan ti ulo na. Baso mo mula nga. Agurnungak tatang. Taipaanal kunto ti kasarmi. Sa agabrudak. Tapno makaurnungak. Makamu ka. Pagan anong ti makidindakan kuanan no kasta nga apaan na ka. Tulungan dakman na maka-abroad. Agabrudak laangan. Mala. No kasta ti kayat mau. Sige. Suportaran da ka anak ka.
Naimbag nga orasyon, anang. Nay, apay nga da kadadaw. Anyat masapul mo. Umay ko kumasukunan ni Biday, nanang. Agawin kami ni di balay. Ay, di nan kayat tagsublikan ka. Kayat nanti makisinakan ka. Kasarita ko man ni Biday, nanang. Ay sanan, pumanaw kan, tandinakan kayat anak ko. Kalpasan ti panangapam kan kwa na, umay mo sukon-sukunan. Ay awanan, hindi na kan kayat anak may dado. Ha? Ala nanang, inkay ituloy yung tiyar aramidan nyo. Tasyak ti makaam mo na makisarita kan ni Dado. Pagawid mo day tataw. Biday ang sawak. Agawit ako man. Pakawanan na ako. Diyak ingagarat ni amin. Ay, ayatan ka, Biday. Nagpapukis ka, Dado? Ha? Ay, well, impukisak ti panang sukon ko kin ka. Adangami natin maar ka dita pukis mo. Kan nangalam dita sandong. Ay, ginatang ko itay na panak nagpapukis. Ay, bagbagay mo ngamin. Tarumwar dagiti nagdadakkel masel mo. Talaga ngayon gagarak tinagsandaw. Tapno makitam na gito pagpatpatayang matadak kalamasal ko. Ay na. Namiss kunday ta masel. Ay, sus. Di mo kundutan tamasal ko Ang mga no aglam Ala. Agawid ta nga ruden, Dado. Napanandya anak mo. Apay ngawan dito'y balay. Nagawid na. Imay sinukon ni dado. Anya! Ay, kunak man no sinaan nanday di adadaw. Pinagkitaan na lay ti masel ako nagsублima nun. Ah, Sinusuon naman ang tay traveling bagnan. anya! Ay, kunana pa'y nga agabraw. Anya nga agabrod. Awanan Tanagkapyada man na ni je bagtit nga asawa na. Na, apay narabyan ka nagawid. Kinapay Jack makontak ti cellphone mo. Naggapuham. Kumarit ka, ha? Ha? Ah? Sparring ta! Di ka agidoron Anya ka matandado? Makadandanog ka nga ron. Ang kakatalti makadumanog. Inka manganan. Saka maturog. Tapno mausawan ka. Di nakmandaran. Tapisan kang tupay. Basta mabartig ka, kasta ka. Hmm. Kasla saan asika ni Dado nga asawa. Na, Nagalas ti aramid mo no nabartig ka. ano? Anay ko! Sika at tinaalas niya ramid na. Naglaad ka tay. Sika tinalaad! Tanalaad ti ugalim! Anya? Di nakpagsunit ti kasta, ha? Ha? Titibag Dado! Masagsagit ka na! Nanang! Nay, anya man ti sangsangita mon. Kung nagdakkal man ang ta sinusuon mo at traveling bag mon. Pinanawa ko ni Dado, nanang! Sinaakon! Manjakon! Nagalas ti ugali na. Apay, anya man tinaramid na kan aya. Nablunsan to'y ima, katiniritir na nanang. Kan sinipat-sipat nakmanan. Anya? Ay, nukas tama lang, idarumaon. Uy, nanang, idarom ko talaga ti awanan bae na lalaki. Gabo iti pa ng kabkabil naman ang kanya. I miss you, Biday, asawa. Pakawanan na kumahal. Di nakarakupan Dado. Diyak ukasan to'y arakop ko. Aging ka mapakawanak. Ay, ayatan ka. Sorry ka din, Bartag ko la dahi jay. Kadigdigos mun sa Dado. Ay, uwan pa kayo. Nabangluak ka di, ha? Owen nga rod. Kan, apaya naka-boxer shorts ka laang ngay may dito'y balay. Nagdagaang namin. Ngala, agawitan wain. Magbalbaliw ako, promise. Mala, mabitla nga rod. Tay nakalaan ti traveling bag ko.
Basta, nagsublimanin iti asawa na. Wen, lakay. Sinusuon naman ng tay kalabag na nagawid. Ay, sana mabalin da ito'y. Surutin ta di anak ta. Yawid min ti anak may dadaw. Mayat ka man kung saan. Masapul nga agsina kayon kini biday. Wen, dadaw. Isunto mala parigata miti kabel. Matruma ti anak may itidan na miti kastangar aramidam. Pakawanan da ko mananang, tatang. Ikarik, agbalbali bakon. Jakon aramidan tikas jay. Basta yawid min tanak may. Alabiday, agrubwat ka tagawid tayo ni Jebalay. Kandimat ko nam ngay darum mo day tao. Kuyo ganda ka mapanagdarap. Saanan nanang nagkarimot ni dadong agbalbaliwan? Kat no ulitin naman hindi isunto ati panangidarom ko kenkwana. Sana na maulit day jay biday. Ay! Promise. Tinakpagpong tutang. Agawid tayon biday. Di mo urayan nga uluden ka nga agawid. Manjak nga rod! Mapay ay apilitin dak! Na, Agbalbaliw nga rodon ni dadaw! uray kasanuti pa ng pilit mi iti anak mi asumurot kada kami saan mi anapilit. Kat apaan na kami payan gapu iti asawa na. Masuro na kamasyan iti anak ko. Ta nakakaasi lang arudan iti sidong ti asawa na, ngem nagpakawan ti manugang mi kankwana, pakawanan na matadagos, kat ulitan tumanan ti manugang mi ti aramid na. Kas dilat tataramid dagiti dua, tunggal agapada, agsina day ti sumagmamanungal daw. Inton kwan agden na damanan. Naglabas ti panawan, na daan itinadagsan na sakit ti manugang ko, aging gaapim musay. Katita na ki asawa manan ti anak mi, kat adan upat nga po kumi. Kat kasi na, nakatumpong itinasingpat kan nagagat nga asawa, iswa naragsakdan asa nga pamilya. Alakastan, ti pagayam mo, Sebio. Alagagayam, ditan tinagpatinggan ti pakasaritaan ni pagayam Sebio, dito'y drama tayo, Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Thank you, kan God bless kada tayo, amin. Ti pakasaritan ngayon tayo patangatang itakat manipod ka din pagayam tayo at isyang san apudno anagan. Kastiman ti ko na ni pagayam ti siyang. Dear manang biyanang, kayat ko pa'y drama to'y kapadasak. Sana gapu tayo palastog ko ti madi nga aramid ko. No di ka tapno makaitad adal kan leksyon, kadagiti padak ngagdengdengag. Rugyak nga rotyag salaysay, idi nakipag naadak iti balay ti inauna akabsat ko. Manong Lando, an-anusan nakpailaang won. Sapay ko matadi ka mauma amang tultulong kanyak. Uwin kabagis, danag mo na ya. Asino ko matagtitinulong ngay no saan nata tayo magkakabsat? Wen matkit di Ang dagiti daduma kakabsat ta, padak mat idang awan mabalbalinda. Sikalat imasenso akabsat mi. Kaanon to nga tamot abumaknang kami. Ay, dumting tulat ta day ta, kabagis. Saan pa siguro ngay ta? Ngam adan tulat ta. Basta agsalukag ka. Taure ka sa no ti ayat mo bumaknang no di mo matdanggayan iti aramid. Awan serbina. Wen matkit di amanong. Anya ngay, makipag nagadak pailaang adito'y balayaw. Bayat ti panagsapsapol ko iti trabaho dito'y syudad. Alawin, awan problema ti siyang. Ay, siyak ditan ipagsele. Ingka ginanan. Ituloy kong tilablabaam. Ala saanan, nagadutoy lalabaak. Sapay pasig nga ules ang nagpupuskol dagitoy. Man ano kumangay? Washing machine mo taramatag. Alaki din, ingka ginanan ta siya akong taglaba. Ala, sigurado ka, ipag. Wen, ala, siya ditan. Ingka kidag silpunan tag-relax ka mat ipag. Kakaiso na nga anda kakatulungam. Anyat serbik nga anda dito'y balay yung ay, no jak tumulong ka dagiti trabaho dito'y. Ay, Manong Lando, mangantayon. Nakaluto akon. Nakagauak pa yan. Eh, kastaya. Alang aron. Magan tayo, tanay, mabisinak mo tayo. Nala,
Ingkalatan sumango iti lamisaan tay nakayaban ni ipag iti paraangan. Agsibsibog ngamin iti mula na amasitas. Kung nakasyak ko man timang sibog no madamdama. Ala, pagkiayab mo itong harod mo ito nagiti kakaanakam, tamangan tayon kabagis. Wan manong! Nay, parbangon mo gaya man. Nasapa pa'y bakit? Di ka pa'y bumangon. Ana, asino di agwalwalis, kat parbangon pa'y laon. Hindi siyang siguro Amumait masapsapa bumangbangon di kapsat ko. Naggagat day di akabsat mo. Mababayinak pa yan no datuma. Tadandani iso amin ti mga ramid kadagiti trabaho dito'y balay. Mas dawak mat nga ron. Gimagat-mat tan niti siyang. Kat sigod na sadot day ta akabsat ko, iti ubing kami pa'y. Ay kat, nagnakam siguro iso agimagat. Sa bagay mat ka di Isa baybay am laeng, no kayat na tiyang trabaho diti balay, bakit? Nasayat ka di, tapno saan ka amaringkatan ka nagiti trabaho diti balay. Ay, kapailak mo't, tanarwamak mo't nga agtagtagi balay, lakay. Basta baybay am ti kabsat ko, no kayat nakaatulungan. Alang harot, ta inak agluton. Nasapa pa Iturog mo pa tawan klase dagiti anak ta. Agi na nakamit. Sana pala, tadanit siyang agluto. Ay, manong, mabalin ama amuan ti password ti wifi yo diti balayaw. Ha? Aywan, nalipatak mo tan ngayon tayo. Di mo mat namin impalagip. Kamamok lang amin iti agsapang at nagayam internet yo. Sige, ta-connect mo ti cellphone mo iti wifi. Tapno maka-internet ka mat, ti siyang. Bakit? Ayan iti siyang. Nakaturog pa'y laeng. Napuyatan samot nag-cellphone idirabi Anya? Napuyatan nga tawan no madetirik na na. Ay, tsaka mo mabainat mo't amang riing. Sige, tinakman kita iti silad na. Ti siyang, aldawin. Agreeing ka, antayin ka mga anoyin. Apay adi ka bumangon. Madeti bagbagim? Wan nga rod manong, nagsakit ti tultulang kan laslasag ko. Apay nga Agurigur kaya. Saan mo't ngam, bannog ko la siguro daytoy manong. Nagpupuskol ngamin nga ulas dagitay linabaki di kalman. Ha? Da kayo man pala tagluto tamad maditi bagik manong. Ay lakay, ibagan man kan ni Tisyang. Ta laban na dagiti pagsukatan na no kas diyang agdigos. Iwara na mo ngamin ang latan ija banyaw. Ke umangot dagiti lupot na. Sige, ta baga akto ti kabsat ko, bakit? Ken dagitay pangpanganan na iti saramsam na ijay silid na. Ay napo. Naurnong ijay igid ti kama na. Makutkuton pa'y kit din jay kama na. Napanan naman ang aya, bakit? Nakaturog man na. Ay, kastalatan ti aramid na. Maturog ken mangan latan. Ay, hindi lagayam damo ang nagagat ti kabsat mo. Sumagmamano lang nga aldaw agim magat. Ngamit ha, rumwaran ti pudno nga ugali na. Awan nga ron. Nadlaw kumot day ta. Kunaklano agtultulo yan ti kinagagat na. Ngamsan mo't kaya. Ay, baga am to jay kabsat mo. Naimbagken ka ta kabsat mo. Tano siyak ti mangibaga, ay amangan no sintiren na. Kat aga pa kami pa'y. Banag adyak kayat ang mapasamak, lakay. Ti siyang, tulungam ni manang mong agluto. Wan manong, anyat ginatang mo ama si Daya. Karnet kalding, ag pinapaitan tayo man kan kaldereta. Wow, naiima sa manong. Ay, pasensya kan manong May laklak ama ko na paggasgastusam. Awan po'y mangamin trabaho. Ayos lang. Apay no ituloy mo tiyang eskwela. Sayang mo, di narugyam a kurso. Jak mayulon tag-eskwela manong. Amangan numabagsakak tulaang. Sayang ti bannog kun kwarta. No talaga akayat mo aragpatan ti arapap mo. Ipamaysam tiyang eskwela. Siyak ti mang paadal kan ka.
Basta ikarim at arimaanam ti ag-eskwela. Saanan manong? Trabaho ti kayat ko ta kwarta adagos. Kayat kong tagsweldo. Anya? Ibirukan nakman kay di ti trabaho manong. Basta sana katulong tadyak kayat tagtagibalay. Narigat ti kasta trabaho. Sige, kasaritak to nga rod tayo amok. No, da pang isarkan nakin ka at trabaho. Ti siya, nga laom dagito'y jakkus usaran abadon, wan. Kukuha mo dagita. Ay, nagpipintas mo dagiti abadon manang. Itad mo amin dagitoy. Wan, nakadulin mo tala dagita. Iso nga, itid ko kan atap na ataw saram. Alakat, thank you amanang. Kan dagito'y pa ini, sapatos kan sandal. Amok nga agkasakaan ta. Iso nga, eksakto lakit di dagita ken ka. Wow! Nagpintas mo dagito yan. Ay, thank you manang Ay na, nagsayaat kayo kani manong kanya. Ngawan anyaman na ading ko. Basta tumulong ka kuma iti trabaho dito'y balaywan. Ure agdalus laang ti aramidam. Iliwak ngamin ti kinagagat mo iti damom ti nagnaed dito'y. Ha? Ay, saan ka masaksakitan ading ko? Ngam, maistresak ngamin nung makitak narugit ti balay. Ay, sige manang. Agdalusak to. Nasayata nagawid ka ti siyang. Di kan sa magkano tumultulong iti trabaho iti balay da manong mau. Apay, asino tinagipulong kada kayo? Ni Manong Lando? Wano di sarampiang asawa na? Imawag ngamin ni manong mo hindi kalman. Dinamag ka. Kasya tinay bagana. Tumultulong ak matiti trabaho ijay. Naggagutak tupay. Siya kamin tagdalos, aglaba ka nagluto. Saan nga gipulong di kabsat mo no tumultulong ka iti trabaho ijay. Laglagi pa makipagnanaid ka lang ijay. Iso at tumulong ka iti trabaho. Di ka sadot-sadot na kababain. Wen ka di, danag yun aya. Ay wen, isa nagawid ak taumayak man dumawat iti kwartayo. Diyak pa'y nasingir tin lakok nga aba kanilaya. Asino tinanggatang tasyak ti mapan mang singiran? Kasapulak ngamin ti kwarta, tagaplayak iti trabaho. Diyak kaya ti umutang kadamanong Lando, ta ibuy-buy dan tumanen. Managibuy-buy dagi nga agasawa, masurunak. Agawid ka nga minayin. Dito'y lugar tayo ti pagsapulam iti trabaho. Anya kumamot at trabaho ti masapulak dito ingay. Pang probinsya trabaho. Kaya't ko yung syudad. Nauma akong dito'y probinsya tatang. Kaya't mo ti agwitres ti siyang. Ha? Sa dino manaw, kan akin restaurant. Tay kumadak kala restaurant Amangan mo no tay turo-turo. Dakkel a restaurant tayo jay. Gayam ti kumparek ti akin kukwa. Ay, maya nga ro damanong. Sige, kaya't ko. Kaano nga amang rugi Isubmit mo to para iti requirements mo. Tay sudan to ti mangibaga no kaano ti panang rugim. Di siyang umay kamanganan, nakagao akon. Ay, sige lang manang. Madamdama akto na mangan, nabsugak pay. Aya? Sige nga rod. Umuna kami namangan kan manong mo. Lando, nakitam, jay kan kanon jay kabsat mo ijay kusina. Oy, mangan iti litson manok. Isumo lagaya man nagpaudi anangan. Taadain sangput na alit John. Ay, ang dagayam insang put na amasida. Hanggang di na enrory di mangan tayo. Alala, bye-bye amon. Nagsweldo siguro, iso agim matang itilitsyon. Mali ti kas di nga ramid na. Gumatang iti masida, ngam para ken kwa na laing. Saan tapos takas niya ken kwa na? Open di ti balay. Nanya ti kanan ta, kanan naman. Ala, bye-bye amon. Di mon sitaan, tamangan no agapa kayo. Sana mabalintikas niya nga raramidin na. Iparupan na lati kinaimot na nukas niya. Isyang, nagsweldo kan? Ne, apay damdamagam manong. Ay, kat madamag ko lang ba't ha? Kayat ko lang ipalagip. Na umadanin ti due date ti silaw tayo.
Ha? Mangtad ka kumaore basit lang nga share mo. Anyamatan? Gaputag susweldo ak. Namnamaan yung matan ti maitad ko. Urayan yung mat nga agdisnuto ak ah. Didak mo dagdagan amanong. Saan ka dagdagdagan? Ipalpalagip ko lang ading ko. Ay, pumanawak langan iti balay yung manong. Mabayin ako na makipagnaad. Lumasin ako niti pagnaadan. Ni, saan da ka mo napapanawan? Basta pumanawak kon. Pag naadam kumangay. Agabang akiti pagnaadak dito syudad. Ay, lakay. Gimuran sa matan di kabsat mo. Pimanaw matan dito'y balay. Baya ma, nung kasta ti kayat ng aramiden. Linapdak mo nga talaga nagpilit. Di na kayat ti maobliga nga agbayad iti bills. Isa pimanaw. Diyak mo't pilitan nga agbayad no talaga adi na kayat ti mangtad. Hanggang pimanaw na tamay. Ala, anya laangan nga ti makuna ni tatang. Ibagag to ti agpaiso ka ni tatang. Bakit? Nay, apay. Pinapanaw da kan di tabalayaw, balasang kaw. Ay, anyat nagan mo itayay. Ay, siyak niti siyang nana. Si Kangay, anyat nagan mo. Ay, siyak ni Nanam Arusana. Ay, apay. Pinapanaw da kan di tabalayaw. Saan ko abalay dita, nana? Balay ti kabsat ko. Ay, ang mga noanda mo mapagabangan dito eh. Ah, ay, awan napuno amin. Hangam no kayat mau. Umay kag na udan di tabalay ti kaanakak. Di tangamin ti pagnanaudak kay. Nalawa tay silid ko dita. Ha? Libre? Ay, uray ang bayad ka laang ay ti lima kasot. Ngam, siyak ti pangtidam, wan. Ta, siyak to ti pangtid iti kaanakak. Katulong da ka dita, nana? Eh, kaslakastan, ang natotally katulong. Ta, anti-dakit nga raw. Ay, kababain sama. Saan? Siyak ti makamaw. Nasingpot ti kaanakak. Basta tumulong ka laang agwalis. Uray, agwalis laang at aramida Ay, sige nga rod, nana. Taisupay ti pagabang ko. Makatipidak basit. Sir, mabalin ka di makipagnaud pay laang dito'y balayo ni Tisyang. Best friend ko nga men. Pinagtalaw da ngamin ngay di balay ti kapsat na. Uray, agkasilid kamin at nalawa mo ti silid ko. Ah? Sino ang kamsat mo? Ni Manong Lando, sir. Timay sa kanagiti ka arubayo dito eh. Kastaya. Ay kat makamu ka, Nana Rosana. Ako na mo ta best friend mo. Ay, wan, sir. Kaasi nga minto'y gayom kaw. Kayat ko atulungan. Pumanaw tumutlaang kanaw no makasapaw iti pagabangan na. Sige, makamu kayo. Okay la kanyak day ta. Oh, makitam. Nasingpot ti ka anak ako naktumay. Wen nga rod. Ngam, apay ngay sir, ti awag mo kan kwa na. Kan nana ti awag na kan ka. Kwa. Kasta nga minin ti nakasanayan may nga inawag may. Kat basta tay abang mo 500 Siyak to ti pang tidamway. Oh, apay ngay mawag kayo, tatang. Ay naawan pa'y sweldo. Kan basit ti sweldo dito eh. Pay nga yapin manaw ka iti balay ti kamsat mo, anak ka. Kaya't kung arod matagsulo. Hindi ka lagbain. Iti istambay ka, nagkamang ka kadakwada. Gamitan tan trabaho, pimanaw kalata, nakaslawan ang yaman na. Kat, apay awang karbo nga kaya alumasin. Kaya't kung arod matagbukod. Ang subli ka iti ayan damanong baw, sana tila pakigigyan ang dita. Timon sa pa mamaw tapag nanaidam. Ay na, mamok. Gayem ko ti bakit nga anti takim balay. Nasingpot a bakit. Ay, kita ang baset ti siya. Di ka basta talag iti di mo na amaw. Ay, narinig ti kasta. Ay nawan. Di kay ka di madanagan. Ang muktar aramido.
Hoy, Tisyang. Inalam ti kwarta kinalahas ko dito'y drawer ko, anya. Ha? Ni, saan mo, nana? Jack matlinuklukatan day ta drawer mo. Aho, datalaang mati adda dito'y. Tadatanga raw ti agkakwarto. Iso asi kalakit di tinangala kadagita ay alahas ko. Ay sapay nagdakkel ti kwartak. Ken puro abalitok dagitay napukaw nga alahas ko. Ni, awam mo tinalalak, nana. Na, di kaglibak ti siyang. Amok asika tinangala iti dayjay. Isublem ti 100,000 ko. Ken dagiti balitok nga alahas ko. Awang nga rin nalalak. Apay ayang ay pilit yo. Di oray kalkalan yo ti bag ko. Pumadaw ka lang dito, iti siyang. Agtatakaw ka mo't gayam. Ha? Talaga pumanawak? Tapababasulandak mo titisan kong aramid. Makigyanak manan aditi balayo iti uray 1 week niya manong. Ta agbiro kak pa iti pagyanak. Saan ka nga mina na pumanaw? Tawan mo't mang papapanaw kan ka dito eh. Kababain nga minti makigigyan kada kayo manong. Ada tao. Mabit lang, tayo nakitain. Ada ka diti kabsat mo, ni Tisha? Well, sir. Apay ka di tikapsat ko? Napukawan kami ngamin iti kwarta kan alas di tabalay. Kaya't may kumamakasarita ti kabsat mo. Pimanaw ngamin asaan na nagpakada ni Rosana akatulong mi. Kaya't may kumati agdamag ka ni Tisyang. Tayo suda tinagkadkadwa. Di kay matanagan, tapaayaban mi matisigod ababaunan mi. Napukawan akmutlaang iti kwarta ken alahas. Kaniti siyang ti atapag anangalay ti dayjay. Isulakit day ti agtatakaw. Ni, apay nga yakasta ka, nana. Di ka kumamot agpabasulatan na. Awan mo tinalalak. Ulbud ka ti siyang. Si katulbod. Na, Taimbaga makaanakam da, sir. Ngamsan mo't gayam. Katulong da ka maggayam ditoy. Saan da ka kabagyan? ay basta sir. Niti siyang ti palutputin nyo. Tamanipod dimtang dito'y balayo. Mapukpukawan tayo. Saan tayo mo ta mapukpukawan? Edi awan pa niti siyang. Oh. Iso niti siyang ti agtatakaw, sir. Ay, saan? Saan ang agtatakaw, sir? Awan amok dita. Kasta unay apa nagsangsangit ko iti daydagundaway, tanagdanag akiti husto, tatamok talaga mapabasula kiti jakmat inaramid. Ngam ti pagyamanak na duktalan matlang tagpaiso, kat napanatnakan anina na Rosana tinagtakaw. Jak ko nagsapul iti pagabangak, kat nagsubliak iti balay ti kabsat ko. Naamiris ko dagiti bidot ko, kat manipod idin, sinursurok ti agibingay iti sweldok, kat nakitinulong ak iti kapsat ko para iti magastos iti balayda. Alakastan, to'y pagayam mo, ti siya. Alagagayam, di tamanan tinagpatinggaan ti pakasarita ni pagayam ti siyang musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kan iti drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manen, Diyos tagngina iti tunggal maysa. Pakasarita ni pagayam tayo arita saan na pudno anagan tintay ipatangatang wanay drama itang. Kastimanti ko na ni pagayam rita. Dear manang biyanang, agpapautangak, kasta ti pagsapulak. Inlakok ti nagaatawid ko kadagiti dadakkel ko kat iso ti ipapautang ko. Jak man amo, tano da mapautangak, jak makaidnakan makaturo gamang pampanunot iti inutang da kanyak. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Agyaman nak. Nakabayad dan. Dahito yan ti bayad ti tawid ko adagaran di. Kuna man no imbang kuman. Saan? Taatidog ti pila itay ije bangko. Masadutak ngagpila. Anya? Iduli mo nga roday ta Di mo iparang-parang di talamisan. Binilang ko nga rod. Kahit kumplitaw. Wan. Ay, jak sa ibang ko dahito yan. Idulin ko lang andito'y balay. Ay na, may mayat no idulin mo ijibang ka urita. Amom lang, aya. Kano ngay mabangkrap di bangkaw. Nalakaaya ti mapukawan iti dakkel agatad. Sana?
O kupaklagan dito'y balay. Anya? Ang mga magastos mo dayta, itiawang kasas ka na. Saan? Ay, apayawang panunod ko aya. Si kamo lang arud magrante. Ay, padwak da ito ya kwarta. Nagnegosyo ka. Tsaka mo, no, negosyo ti awag ti aramida. Basta, madunto da ito lakay. Oho, kasano kumamay? Ay, agpautang nga. Agpapursinto Mano nga iti utangam, tatabintang. 5,000 Rita balasang ka. Lumabalin anayon na makatluray anay majismel. Ay, dakil unay data jismel nga utangam, tata. Ay, sus, pangalam ko mga iti ibayad mo, iti kasta kadakkel ti utangam agatad. Aglako aktaw iti taraken ko ababoy. Isunto ti pagbayad ko kin ka. Basta 5,000 laan. Tapno sigurado mabayadam. Alang araw, Rita. Angam, basta makabulan laang nga. No aglabas iti makabulan ay amumon ti mapasamak. Manayunan ti tuon na. Uy, basta ipalagip mo taw ta ang mga lumalipatak. Ay, saan ko a responsibilidad ti mangipalpalagip kada kayo? Ha? Kuritan yo ti kalendaryo yaw. Tapno malagip yaw. Nay, agbilbilang ka man ni ti kwarta bakit? Inawag na sa mo na bilangam ta kwarta kay duldulim mau. Wan, tapno ma-check ko. No nakisayan wan no saan. Asino ko mati mang kisay ngay data mo latag kabalay. Kati sumat. Ay naranday, saan agapaw ta agasawa ta. Kat agtalakak unay kenkan. Na, Nagkamali ka. Apay, di mo amaw nga adon ti agtatakaw nga asawa ita, randay. O, kita jay kumarita. Tinakawan nila kay na. Tainsugal na ti tinakaw na akwarta ni bakit na. isuda Di naman ipapada kadakwada. Ta saan nakakasta? Anyat amok ngay. Iso nga awan kastay ag sigurado, randay. Narigatan. Rita! Randay! Tanda kayo! Umayak man! Sumrag kayo tabi si Aknanang! Ay, apay! Anyat ko kwa dita, Rita! Ay, kitkitaak man dagito'y lista Aknanang, tanay! Kasla masushort dagiti pa utang ko. Shortak mo tan! Ay, nagadumo bukdagitan, Rita. Adun sa aki iti ti pinautagam may sala buk to'y lista Aknanang. Inyalis ko lang dito'y daduma notebook. Tapno adaw, ti kopyak. At niya! Ay, kasla ka mo mangup opisinan dito'y balay mo. Tanagad daw ti paperworks mo. Ay, win nga raw nanang. Narigat gayam ti agpautang. Adok ti paka-estresan. Ma-estresak mo't nga ron ngagsinger. Ay, apay. Narigat daaya masingir. Ay, permina. Nagtiwid da. Damo, dagitay nalaay ngagbayad ang manmanaw. Mabilbilang laang Kaaduan lata dagitay tiwid na. Ay, kay naganos ka Takas tamot ti pagsapulam. Awan na nanang, ang maumaakmat no daduma. Kasla jay may sa akaanakan nyo nga anak ni Auntie Henny. Po, nagtiwid ngagbayad. Amok tumot laeng inbabae na jay inutang na kanya. Apo, sino mo nga ti babae na? Adaya mait. Adamot nanang. Ay, narigat lang amin tagsasaukan. Ang basta adamok. Jakla kaya tiag sao. Ta mabutungak nanang. Anya! Kwarta man bakit? Pangusaram iti kwarta. Kumata nga man iti butas ko kang kaputik. Bayam. Siya kung ti gumatang. Tamangan no ibabaim ti kwarta nga itid ko. Anyang ibabae mga ibagbagamay. Ay na, adon ti amok akasta lakay. Adon dagiti umutang kanyak a babaero. Umutang da kanyak iti pagbabae da. No amo mapagbabae na.
Apay utangan pa ilang ay. Di mo ikanin idaan o pagbabae na ti utangin na. Ay. Sayang, tip na porsyento. Isupay mo ta. Na, ikan naman iti kwarta. Taygatan ko iti butas kang kaputay. Intag ko aming keng katay naglakaw iti paryakin tarong. Ikan nakmut na iti kwarta. Ay, siya kung ti gumatang iti butas kan kaputem. Oh, anya size ti gatang. Ibagam, tamapanakon. Basta jak kayat nga agigam ka iti kwarta. Ibagam, ti kayat mo agatangag. Tasyak, ti mapan aggatang. Nanang, ada kwarta yaw. Bumulod man? Ay di, agpapautang mo ti asawam. Awan kwartam. Di nakaikanan iti kwarta di manugang yaw. Masurunak. Nakaimaw. Anya? Di umutang ka. Papursintuam. Sigurado ngay kan na ka. Anya? Wan, pautangan na ti sa balay. Si kantulaki di ti sanay. Nakarkaraw di na ikan. Iso sanay. Awan la amukaw. Tata Bentong, agbayad ka na. Agbubuotin tay listaan ti utang mo. Di ka mo agbayadan. Ay pasilsyakan balasang ka. Jak pa'y nakalako iti baboy. Ay na, kalkalapay mo tayo ababoy. Idi pa'y la ako nam nga ilakom, ngam di mo pa'y nalaklako. Imposible mo daytan. Pasensya ka talagang balasang ka. Gaawat ngamin ita. Iso nga awan sa ti igatang day ti baboy. Awan mo't gumatang. Hay, bayadam ti porsyento ti inutang mo Binulan nga porsyento. Tulagan ta dayta. Ay oy. Di mo kumadakkelan ti porsyento na at no sa anak mo't na marigatan. Ay, noan niya titulagan, iso ti matungpal. Di kay ngamin kundi utang no di kay mutgaya makabayad. Ay, my goodness, kit di kastoy. Agpapada kayo amin. Nagtiwad kayo agbayad. Adan sa mo ngamin babaim, tata. Ay awan. Laklakayan akong agbabae agpailaan. Hindi nakbut pagsawan iti kasta at saan ko nga ugali na ita. Napudno ak ka ni bakit ka. Nyatamok ngay. Nukas mudla kada kayo, dagiti daduma papautangak. Ibababae dati, utangin da kanya. Dapay ka lalakiro nga utang kanya. Amuyo, di manugang ni abalayan nyo. Di napudaw, manugang na. Ay sos, nagaduti utang na kanya. Ito na kano, iti boylet na. Boylet? Wan, tata. Katjay mo't kapsat na. Isugsugal na mo, utangin na kanya. Ay, saan nga mo, jay asawa na ngagsugsugal. Anya? Wan, ay, aduwa ti amok. Ang jakla kaya ti agsao, tata. Narigat ti agsasao. Mano ti utanga, manong randay? 10,000 pesos ko manod da, ading jupay. Oray pa porsyento Ay isaan? Jak agpapaporsyento. Basta ikang kalatan Ang bayadam tumulain to no may abulan Tane, ada pang usarak iti kwarta. Kawa na. Promise. Itag kung tumilaan ading jupay. Wapay, di mun samo as-asikaswen dagiti mulam anateng, randay. Si Maduta kaon. Nagriga mo ti aggarday. Nagpudok. Nasakit ti sikag nagtrabaho iti daga. Okay. Anyalat ko dito'y balayan ngay. Agpadakal iti bukset. Di nagtulungan ngagsapaw iti kwarta. Ay tumulong iti sa bali awangas. Basta sana pa naggarday. Ta nagriga ti agtrabaho iti daga. Anya? Diyos kay. Baka manahin. Ay wala yan. Talaga kasta pare. At swerte at malas. Mayroon na lang agmamalas kay tao. Ang patsyan, ay kung sumarunong agswerte ka tao. Kasanungay tayo tuyay. Naipaaba ko mo tinutang kaon. Ay, tumutang ka ba rin Pautangan ka, kahit mo? Ay, agpaisaw. Alamang nga raw. Total, dakal kinaba mo ita.
Manaw ti utangam. Ay, 10,000 ko ma. O sige, anayon ta na 15,000. Tapno dakdakkel ti mapangabakam no bilang laeng. Alamang nga ro paray. Apay nanang, mano aya ti utangam. Ay, 2,000 laeng balasang ko. Tapno, mabayadak mo't laeng. Amagan ngamin no marigatan nagbayad no dakkel ti utangag. Ala, pasensya kayo na. Uray katugangan kayo. Masapul nga ilista ken agpirma kayo. At pag pinirmaan tayo, akasuratan nga imutang kayo kanya. Wan, Rita. Mawatak mait. Sige nga rod ha. Mabitlaeng, taalaag tinutbok ko, nanang. Nayuna man ti utang ko, Jupay. Uray 5,000 manay. Ala, kasanungatan. Di ka pa'y mo nakabayad iti damo nga inutang mo kanyak, manong. Kwa, bayadak amin no may alawas. Promise. Anya? Makaigamak iti dakil agata din to no may alawas. Isuan si kanto ti unag abayada. Ala, sigurado ka? Wang, promise. Uray alam amin nga ay dek. Tapno da pang tenglang kanyak. Uray darom na, no di makabayad. Sige nga ron. Pagbigyan ka ng las da ito yan Kat pangaasim tagbayad kanton. Manang Rita, umutang akman kan ka? Mano ti utangam, Jopay? Ada porsyento ti ipautang ko. Wen, amok day ta manang. Sige nga rod. Mano nga ti utangam? 15,000 pesos manang. Sige. Mabit lang taalaag ti utangam. Kantay pirmaam akasuratan, wan. Maya mo dahi ti manuyaw tatabintaw. Ay, pagkwartaan day na. Apay ngay adiyo ilaban. Ay na, masaduta ka. Taraknek na talagitan. Gatang to'y may sana. Anya, nangina na kita maraok. Di uray man. Ala na gatang ako. Ngam utang nya. Ha? Ay kat, ala, makamuka. Sa bagay, talaga nga ilakok na kita ang tawan may pakanay. Sige nga raw. Utang ako to'y may isa. Ay, anyang tayo. Naabak tayo mo paray. Talaga kasta pare. Bumawi tayo ng maminsan Ay, sayang nyong. Tatabintaw. Utang man ang tidaduma amano yaw. Natay mo tantay mo na nga inutang ka. Anya, kaano nga bayad ka nga ibaraw? Bayadan pa yatay imo na nga inutang mau. Ipampaminsang kunto abayadan ang. Promise? Sige, makamuka nga raw. Apay, papapanam si Karande. Kanayon ka nga awan dito'y balay. Inalda warumwar ka. Kasla ka lamang opisina. Nagsapsapo lang ron iti pagsayatan. Bakit? Nabayagan. Rumrumwar ka. Awam mo isang put mo pagsayaatanan. At danto Mangrugrugi akpay lang. Mat nagsapsapol iti pagsayatan. Kwartang mangki day. Ha? Ay na, sana mapidpidot ti kwarta, Rande. Apay nga men, adi ka garden manen. Tapno adda ilakom. Kat ada pangalaam iti kwartam. Nakaimimo ka nga asawa mo. Asawam imutam. Talaga akasta no kayat mo ti makakwarta. Ay kat agdiskarte ka Kapilitan Akasta ti aramidag. Ti agdiskitar. Taimutan na mga asawam. Kasano adi ka imutan. Kat simmadot kamutan. Ay, no di ka dumiskarte, awan na agbisin ka, Randay. Nay, may kamano na manok ko na ito'y utang. Randay, may katlaon. Kaya tata. Agbayad aktaw. Ilistampay lang ti utang kao. Tapno di mo malipatan. Igulpik to abayadan. Kaano nga ibaraw? Inton makatsamba ka
Nanang, ipalagip ko tay utang nyo ang mga numalipatan yon. Ay, saan? Diyak tumalipatan day jay, balasang ka. Nakalista, dito'y panunod ka. Eka, di kay pay agbayad aya. Dumakkel ti porsyento na, no itantantan nyo. Ay, diyak mo't makalaklakaw ni tay buryas ka. Tay suko ba, ti bayad ka king ka. Yun na ate buryas yaw. Ta isunti pagbayad yung kanya. Ha? Ay, kayat mo aya? Katuan na kayat ko. Tinapatag, mabayadan nyo ti utang nyo. Diyak ngamin makaturturog amang pampanunot ka dagiti pautang ko. Maistresak nga agpanpanunot ta nagrigat mo tagsingir. Ay, apo. Apay, adi ka makaigna rita. Bumanahong ka kirabiain. Ay, Maturog ka, tamadisturbo ak mag-akaabay mau. diyak nga rod makaturog amang pampanunot ka dagiti pautang ko. Ano niya? Ni Kandra, di pa'y nakabayad a pulos. Dakkel jay inutang na. Ni Milay, 5,000 jay inutang na. Aduda pa'y. Ay, apa, madanagan ka. Ang mga no, di da makabayad. Sayang ti naglakwak ititawid ko adaga no di da makabayad. Kasla, dinawat dan titawid ko no kasta ti mapasamak. Maturog ka kiting. Yan na naman ta panuno mau. Ituloy mo tag panunot intong bigat. Tapno makaturog ka bay. Diyak nga rod makaturog amang pampanunot iti pangutang ka Ay, apa, nagrigat na yati kastoy. Ay, inaktuman la agsingiran. Singirak idan. Sursurak ijay babalaydan. Agbayad kan, tatabintong. Diyak makaturturog amang pampanunot iti inutang mo kanya. Ay na, pasensyakan balasang ka. Awan pa'y ba't tay ururaya ka kwarta. Ay na, day takot ti jak pangayatan amang pautang kada kayo. Taawan pagbayad yo. Nagtiwid kayong agbayad. Pasensyakan Rita. Di balay, agbayad ak tumutlain. No mo yung amin nga awan pagbayad yo. Di kay kundi utang tata. Di kay lang mabain iti kasta nga aramidin yo. Agbayin kayo mo ta? Ala, agbayad ak daw no makabayad nila kay mukanyak. Ha? Ano nga utang nila kay kung nga ibagbagayo mo tata? Ada utang nila kay mukanyak balasang kao. Sana kwarta nga manok ti inutang na. Kung nabayadan na itaalawas ng awan ba? Iso nga urayag ti pagbayad na, ta isumay ti pagbayad ko kin ka. Nya? Oy, Jopay, agbayad kan. Tano di ka pa'y lagbayad, ipabarangay kan. Nabaybayagan ti utang mo kanyak. Ay, saan ako nagbayad kan ka, Rita? Tada utang nila kay mo kanyak. Ikwitstan. Anya nga utang na? Adda kas nga utang na kanyak. Nabayagan day jay. Iso adi mo sang kabaga nabayagan ti utang ko. Tauray nila kay mo. Nabayag mo ti utang na kanyak. Anya? Ay, si kaman kay di ti singirag. Nan, bayada man ti utang natap na dapagbayad ko kan ka, Rita. Ano ikaw? Yan pa yung basta agsipag ka kayo, Rita. Yan pa yung baso ka. Agasam, singirak singir kadagiti nakautang kanyak. Ngam ad-adumot gayam ti utang mo kadakwada. Siyak pa yan, ti agabono. 5 at tao dagiti inutangam. Pasensya ka na ba kahit? Mabuto yung ngamin na mangipudnukin ka. Ta sigurado nga ang tanak. Nang usaram kadagiti nga inutang mo, Ay, kwa, ay, impaaba ko iti sugal. Anyan? Anay ka! Hindi ka kudot, anay, nagsakit! Sorry ka din. Pakawanin na, bakit? Ay, pasensya ka. Ibabain ka? Singirak man la singir. Ngam adumot gaya dagiti inutangam.
Nabay na nakiti husto iso nga impapas ko ti pungtot ko babaan ti panang tungtungpak kan nilakay ko. Nabay nanak ngamin, tadyak amuan nakautang ta asawak kadagiti tattao a pinautangak. Awan tinaramidak no di tinang bayad kadagiti utang nata awan met nga rod trabaho ti asawak. Alakastan, ti pagayam mo, Rita. Alagagayam, di tamanan tinagpatinggaan ti sabali man na napakasaritaan ti may sapagayam, musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kan para iti drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan. Diyos tagngina iti tunggal maysa.